Cucu thawngṭha chimtu Sayamah Nu Par kha kan van sawm la, zapei beng bun sawm seh. Hallelujah. Amen. Ṭha kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A sunglawi te ka nu le hna nan mui te ka van in hmuh ṭhan hna hin a sunglawi kho tuk khuaruahhar bang in Bawipa nih an umpi mi nan si ti Thiang tein ka vun hmuh ṭhan. Ka nu nih ai din thiam kan si lo ee a vun ti le ai ka nau lio te hla ka rak sak tawn mi si le ka lung hna leng tuk. Amen. Te hla in kan rak sak tawn mi tete kha ti a tak Bawipa nih a tak atu ah hin cun ama ram ah a vun kan tuah piak tikah hin ai a sunglawi hi ka ti tuk hringhran. Bia hi kan thei cia mi si rua hla hi kan ngei cia mi si rua kan ti a thar nam vun chim tikah tikah khan kan nunnak te ah khan a thar ṭhan. Cucaah cun pei Pathian bia hi Pathian nih hi a bia hi man a ngei ning le ti hla te pawl hi man a ngei ning khi hla zong cu hi bia chung lawng tein Pathian bia chung lawng tein lakmi a si tikah cun sullam a ngeih ning khi ai din thiam kan Van khat ko. Ai din thiam kan si lo, a tlai thiam ding kan si lo ti bak kha kanmah ca bak kha tu lio caan te a Bawipa nih a tak in a kan nunter a kan ṭuanter lio cuahmah a si tikah khin kai lunghmui kho tuk. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte amah nih co dih ko seh. Siangpahrang vialte lakah siangpahrang, bawi vialte lakah bawi, nangmah le keimah hi kan siangpahrang kan Bawipa. Hallelujah. Amen. Kan kawl Bawipa nih hin nifatin tein zing fatin tein amah thawngin kan cawl kan cang khawhmi hi a si caah hin amah min hi upat chin lengmang ko usih. Hallelujah. Upatnak sang bik hi pe pang ko hna usih. Hallelujah. Tuzing cu thlacam lo sualnak kong kha ka vun chim la le. Thlacam lo hi sualnak a si timi kong hi si lai i hika a ummi kan ca hin cu si tuk lai lo natein khan zei ka ti lai kan nih cu tu kan chim bantuk tein tu hi Bawipa nih caan ṭha kan serpiak mi hi a sawsawh i hman ding a si lo zia kha kan nunnak ah khan a thei ciami lawngte kan si caah cun ka tu nan sin i ka chimmi bia vialte mi tampi nih an rak zoh tawn kho ve, an rak ngai kho ve mi dirhmun ka si caah khan zeitluk in dah thlacam lo um hi sual a si, Pathian nih zeitindah record a lak timi te kha tuzing cu kan vun i ruah dingmi si lai i Bible kha relnak in ka hram ka rak thawk hmasa lai. Samuel ukhat ukhatnak Samuel 12:23 kha. Zeizah ee? Samuel ukhat ukhatnak Samuel 12:23 kha si lai ka no. 23 kha sala le te vai in khan ka thok te lai hleikua hleikua in khan ka rak thok la mu sau non te ka rak rel la mu. Cun mi vialte nih Samuel sinah cun Bawipa na Pathian sinah cun kan thih nakhnga lo na sal hna caah hin thla kan campiak tuah. Zeicahtiah kan sualnak vialte cungah hi thil ṭhalo hi kan i chap cang, kan ca i siangpahrang kan hal hi, tiah an ti. Cun Samuel nih mi sinah cun, Ṭih hlah u, hi thil ṭhalo vialte hi nan tuah cang. Asinain Bawipa nan zulhnak khan pial loin nan lungthin dihlak in Bawipa rian kha ṭuan tuah u. Cun pakpalawng thil ṭhathnem zong an ṭhahnem kho lo hna lo i a kham zong an kham kho hna lomi thil hna kha pial hnaw hna hlah u, zeitintiah pakpalawng an si. Nannih cu amah ca miphun i ser kha Bawipa lawmhmi a si caah a min ngan ruangah hin Bawipa nih a mi cu an hlonh hna lai lo. Hallelujah! Cu hleiah nan ca i thlacam ka ngol thawngin Bawipa cung i sualnak ka tuah hnga cu ka duh ding naisai a si lo. Lam ṭhalo le lam ding hna chung kal awk kha kan cawnpiak ko hna lai. Bawipa cu a ṭih bel ṭih ko u law nan lungthin dihlak in a rian kha zumh awk tlak tein ṭuan ko u. Zeitintiah nan ca i thil lianngan a tuahmi kha ruat tuah hna u. Hallelujah. A biathiang kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih a thar thlua kan chuahpiak ko seh. Ka vun Amen. chan tak tak kha cu cu hlei ah nan ca i thlacam ka ngol thawng in Bawipa cung i sualnak ka tuah hnga cu ka duh ding naisai a si lo e tiah Samuel nih a vun ti. Samuel cu profet lianngan ti profet amah hrimhrim nih ai thimmi profet lianngan tiah timi pa kawhmi pa a si. Amah hrimhrim a ka bak nih a chuakmi cu Bawipa nih thlacam a ka fial ti kha za a za thei tikah cun nan ca i thlacam ka ngol hi cu e ti Pathian cungah sualnak ka tuah dakaw a si cu timi kha Amen. Cucaah cun ka nu le hna kan nih hi Bawipa nih a caan ca thlacam dingah a kan chiah tikah hin thlacam lo khi sual dakaw a si cu timi kha kan miphun dihlak nih kan thei dingah khan ka chim duhmi si. Khrihfa hna thlacam kan dai hlan i zei rel lo in kan ummi hi a si awk hrimhrim a si lo ning kha hika nih hin a langhter. Zeiruang ti ahcun Khrihfa tampi cu Khrihfa cu a phung men lawnglawng kan si le atu zong ah hin thlacam timi khi a pemh lomi tampi kan um. Cucu thlacam cu mi tampi nih rawl ul lei rawl ei lio thlacam zatlang in kan cammi ti rawl ei rawl ei lio thlacam cun ih lai thlacam thawhka i thlacam ti khi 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 thlacam ah khan rel si. Thla ka cam ko cu ti zeitik caan ah dah thla cu na cam? Rawl ka ei lai te ka cam cun kai i lai te ka cam, ka thaw lai ah ka cam, ka thaw ah ka cam kha kha ti kha zapi in a tlang huap in khan cammi le vun chimmi kha kan chim cio mi kan i ti cio tawnmi kha rak si. Keimah kanmah cio zong kha cu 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 caan te cu zei caan riamruam kha kan rang hmang ve ti. Nihin kan kum rup te in Bawipa nih hi a kan chiahnak hmun te ah hin kan cu pathum te lawng cu time thum te lawng cam caan kha tampi kan rak hmang ve manh lai ti ka zum i a ruang a dang tein thlacam awk a si ti i kan vun thei cu ka nu le hna hi cu Bawipa nih an zangfa hna i thei zong thei tuan u lu cu ei kai hngal kho lo le mu. Cucaah cun atu mi tampi cu cucu bak an si ko. Bawipa caah hin Bawipa ca i caan dang te ka pek hau. Pathian ca hin ka miphun ca thla ka cam awk hrimhrim a si. Ka miphun ani hin kan miphun lio atu bantuk lio caan i Pathian dawtnak a theimi na si, Khrihfa na si ko i thla cam lo in na um sual si si ahcun cucu Pathian hmai ah sualnak ka tuah si timi kha na theih ding ah kan duhpi. Zeiruang ti ahcun Pathian Samuel nih cun Israel mi hna nih an hruaitu ding Pathian nih ai tinhmi taktak cu Israel mi hi a cung bik ah hin siangpahrang chiahpiak hi a duhmi si lo. Anmah i a cung bik i a um dingmi cu Jehovah Pathian hi siselaw keimah nih ka hruaimi hna thei hna seh ti hi amah cu tinhmi si. Nate minung ṭheo cu hruaitu kha kan duh lengmang. Hruaitu amah nih kan hruai seh, amah nih kan hruai seh ti ti kha a duhmi an si caah khan Israel miphun hna nih khan Pathian sinah khan hruaitu a kan pek nakhnga tiah khan an timi kha si. Sihmanhsehlaw Samuel nih a lehnak hna ka duh tukmi cu Bawipa nih an nan cungah kha an ṭih ṭhan cu ti Israel mi hna nih khan an ṭih ṭhan i kan halmi kan palh ti kha an theih ṭhan cu a ruang Pathian nawlbia vialte kha anmah nih an theih i an rak a rak hruaitu hna Pathian an pupa hna sinin a rak hruai lengmangtu hna a umpitu hna Pathian direct bak in bia a chimtu hna kha an Pathian a si kha an vun theih ṭhan tikah cun aw siangpahrang kan hal hi kan pal ti kha an i thei ṭhan. Mah lio caan ah cun kha Samuel thla rak kan campiak hi sualnak nih hin kanmah hi mawhphurhnak a kan pek kan cungah mawhphurhnak a tlun nakhnga lo tiah an fial an hal tikah cun Samuel nih a lehmi hna cu nan cung i nan palh cang kan palh ti nan i thei cang ca hin nan cungah a tlung lai lo Bawipa sinah kan nawl piak hna lai nanmah ca i thlacam ka ngol hi a taktak ngaingai ti ko lo ahcun nanmah kan dawt tuk a hei langhter duhmi cu nanmah hi kan dawt tuk hna caah si lo dakaw nanmah i an daw ve tu hna Pathian khi dakaw nan ca i thla ka cam lo ahcun sualnak ka tuah deh a si ti khi fiang te ka hngal caah hin cucu Pathian cu ka ṭih caah hin dakaw nihin ah hin nan ca thla ka cam khi cu a si cu ti khi dakaw a hei chim duhnak si cu. Hallelujah. Ka nu le hna nihin ah nangmah le keimah zong hin nihin ah hin kan ka u ka nau vialte hna nihin kan ram hi bantuk kan ton lio caan dai tein um ah hin Pathian cungah sualnak ka tuah a si timi kha rak thei ve ko timi zong kha vun chim ka duh. Cun Efesa paruk a hme hlei Efesa cakuat a ṭialtu hi Paul a si i Paul cu Pathian nih khuaruahhar in a umpimi pa, khuaruahhar in thluachuah a pek i Biakam Thar lei ahcun amah hi a lar bikmi kan vun ti khawh ti amah hi minta bik cu a si ko. Zeiruang ti cu amah thawng in hin Khrihfabu vialte hi cakuat kan si. Amah nih hin tampi hi Khrihfa nunnak ding caah kan nunnak ding kan hmailam caah hin a kan sersiamtu si. Amah hi kan minta kan i zohchunmi ti a pakhatnak ah cu Jesuh Khrih le Thiang Thlarau le Pathian sertu Pathian Fapa Jesuh Khrih le Thiang Thlarau cu kan mit in hmuh khawh an si ti lo tikah cun hi Paul cu hi vawlei amah a thi hnu Jesuh Khrih van a kai hnu vawlei ah thlarau in Paul kha a vun kawh i lamkaltu dangnak in a dang do tein lamkaltu a chimmi hna nakin Thiang Thlarau in a khahter khuaruahhar in Bawipa nih ama ca bak ah rih hmunmi pa nih a ka hin a vun nawl ve mi cu zeitindah ti ti ahcun Efesa ngan paruk a hme hlei rial ah hlei hlei rial ka vun rel lai i hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ning in zeitik can paoh ah thlacam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah, dong hlah u. Pathian mi hna caah thlacam zungzal u ti. Hika hin Paul nih hin Pathian mi hna caah hin thlacam hi a fial bak in a rak fial hna. Zeitik hmanh ah vawlei ah hin harnak nan tong ko lai, a cunglei ah kan vun rel si cu Pathian ralthuam i hruknak kong kha a vun cawnpiak hna i ka hin Paul zong nih a vun timi hna cu dongcat lo thla hi nan cam awk a si dakaw ngol bak hlah u ti hi amah zong nih hin thazaang a rak pekmi hna a si. Zeiruang ti ahcun thlacam lo hi zeitluk dah ṭih a nun ti kha amah Paul hrimhrim nih a nunnak in a vun tawn le a vun teh vemi a si caah hin cucu thlacam cu a miphun hna kha a forh hna le a chim ngammi hna kha si. Nangmah le keimah zong ka nu le hna nihin ah hin thlacam lo in um hi zeitluk in dah a si khawh lo, zeitluk in dah thlacam lo ka chim tawn kha zan kha cu thla zan kha cu thlacam lo in ka it le ka it sual le kan innchung bak ah Satan an rak lut le kan tlaih la kan khiah dih le te ka rak ti cang kha ti. Mah kha zeidah a langhter duh ti ahcun thlacam lo umnak nih a theipar kha si. Thlacam lo i thla ka cam tawnmi caan i cu zan cu ai ka cal deuh lo le ka khua kha sik pa ka ti le kai hlonh le mah cun ka va it le ka kai test tawn ah hin Bawipa he hallelujah kha ka au tawn ma cun Bawipa ka kau ka kawh tawn mah bu bakin ka ih lo caan i ka hmuhmi ka tawnmi khi nih khin a ka piahmi cu nupar thla na cam awk si lo thei lo in thla hi cam lo i it ngam ding na sa lo hi timi kha dakaw ka nunnak ah khin sermon kha si ko cu sermon Bawipa nih rak ka pekmi kha si cu hallelujah cucaah cun ka nu le na thlacam cu zeidah si ti cu Pathian he do kan i chawnhmi kha si cu Pathian he direct kan i chawnh kan i pehtlaimi kha si Bawipa he chawnh cu Bawipa kan i chawnh tikah cu amah nih vengtu a kan thlahpiak i vancungmi maw a kan thlahpiak lai thei hlah amah nih dah thlarau in a kan ven lai thei hlah mah cucu amah nawl si amah right a duhmi paoh kha kan thlahpiak ko lai. Hallelujah. Cucaah cun cumi an kan um hnu ahcun kan pawng ah zei Satan rianṭuannak hmanh kha a lut ti lo. Sihmanhsehlaw cu nih a kan umpi lo i cu ṭhawnnak cu kan hal lo. Hal lawng ah khin bawmtu si thlarau cu. Hallelujah. A hal lomi sin zeitin an bawm hna lai lo. Nan van van ṭhat ah ti khi kan ti tawn hlan lio ahcun e ka van ṭha ti khi kan rak ti tawn van ṭhat ti zong khi Pathian sin lawng van ṭhatnak hi co khawh si. Hallelujah. Van ṭhat tiah kan ni minung nih nih cun kan ka in khin ka van ṭha e ka van ṭha e ka hlawtling e kan ti tawn a taktak te ko lo ahcun cu vialte kan van ṭhatnak vialte khi minung nih cu kan van ṭha e mi van ṭha nu ka si e ti khi kan ti kan timi kan laknak khi taktak te cu amah Pathian tu khi le amah Jesuh Khrih tu khi do kan van ṭhatnak cu an si cu. Hallelujah. Kan nunnak ah hin amah kha nitin te thlacam ni cu zeidah a sawh duh ti ahcun anmah kha pehtlai kha si dongcat lo tein zumtu hna caah hin thlacam zong hi fial kan si. Cun kan hika tiah ka vun rel ṭhan lai i Timote kuat khatnak Timote a ngan pahnih a hme pakhat ah khan Cucaah hika hin Timote nih khakha cu tuan do ka cu Paul kong ka vun chim ti atu hi cu Timote Paul sin Paul nih Timote a kuatmi kha si. Cucaah hmasa bik i fial kan duhmi cu ti nawlnak le thlacamnak le halnak le telawmnak biachimnak kha mi vialte caah kan Pathian sinah tuah u sih. Siangpahrang hna le nawlngeitu hna caah dai te le rem te le Pathian ṭihzah le ziaza ṭha in kan nun khawh nakhnga thla cam u sih ti. Hallelujah. Amen. Paul ṭhiamṭhiam nih Timothy ca a kuatmi ah hin cu ca hmasa bik a fial kan duhmi cu e ti nawlnak le ti nawlnak Pathian sinah kan nawlnak ti thlacamnak halnak ti cu hal kha amah kha lawnglawng kha a ngeitu pa a si caah hal ding zong kha amah kha kan hal awk a si ti kha a hika a vun langhtermi si. Cun lawmbia chim zong hi lawmbia chim le kan Pathian sinah hin ti lawmbia zong kan chim awk a si. Siangpahrang hna le ti mi vialte caah hin e ti nawl a ngai a ngeitu vialte hna ca zongah hin dai tiin Pathian ṭihzah bu tein khua an sak khawh nakhnga ding ca hin thla cam kha hika hin Paul nih Timote sinah cakuatnak ah a rak langhter rih. Hallelujah. Cucaah cu atu nu le hna zumtu dihlak ca i thla hi kan cammi a hmaanmi si. Miphun dihlak ca thla kan cammi zong ah a hmaanmi si. Atu hi Donald Trump a uknak ta a dai te um khawh ding thla kan cammi zong hi a hmaanmi si. Vawleipi runnak ding ca hin zei ruang ti cu cucu thlacam ding ah hin Paul nih hin hechet tiah a rak forh hna. Thla rak cam hrimhrim u. Zumtu hna zong kha atu le tu thla an cam lengmang ti kha kan hmuh. Cucaah cun zumtu hna kha Jesuh Khrih a thaw i van a kai hnu in khan zultu hna zong kha an um sawsawh ti lo kha. Cun Maknu inn hna an i pum thla an cam Peter thong a tlak hna zong he chan dakaw thla an rak campiak kha. Cucaah cun thlacam lo tu hi sual a si timi tu hi kan miphun nih thei cang u si law nihin ah zeidah ka tuah sawsawh a ding a ei a lut a chuak sawsawh menmen hin ka si maw timi hi kan i tuak ngaingai a hau. Amen. Kan dirhmun hi kan i thei ngaingai hau. Thla ka cam lomi hi sual a si bak ko timi na theih khawh lo si si ahcun thlacam nih an thawt kho lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah thla ka cam lomi hi sualnak ka tuah bak timi nai theih si si ahcun cun nih cun na nun an hruai lai i zei ruangah Samuel nih Pathian sin sualnak tuah cu ka duh bak lo a ti bantuk keimah zong nih ka miphun ca thla ka cam lo i Pathian sinah sualnak ka tuah si ti kai theih tikah hin thlacam lo in ka um ngam ti lo. Hallelujah. Zeiruang ka rian bak a si Bawipa nih a ka khinhmi ka rian bak a si, a ka fialmi ka rian bak a si. Thlacam lo tu hi sual ka tuah Bawipa sin hrimhrim ah sualnak ka tuah a si ti hi fiang te nih ka nunnak nih a ti tikah hin daithlang ngam ding ka si lo zia hi kai thei, daithlan awk ka ṭha lo zia zong hi kai thei kai hngal. Cucaah cu ka miphun hawi le vialte hna Bawipa sinah hin thla kan cam i nawlnak hi kan tuah hrimhrim a hau ee. Cucaah cun kan miphun ca hin atu hin pehzul tein thla cam ko hna usih. Atu hi atu hi nizan ah ka theihmi cu ralkap kha zathum an ri chap ti si. Cucaah cu atu Falam hi kan ralkap pawl nih an kham khawh hna lo ahcun an duh ning paoh kha vun lu thluahmah ding kha an si cang tikah cun hi Falam hi raldohnak Falam peng raldohnak a biapi tukmi a si tikah hin hi ca hin fakpi in nangmah le keimah nih zeitluk in dah a si khawh ahcun atu kanmah lei hi khuasik caan si ti khuasik si le atu hi nitlak le vai nichuah lei ka dang ca hi Australia lei te pawl ca cu a lum lei khi si lai cu. Cucaah cun a si khawh ahcun atu lio US ca cu rawl ul lu cu ka ti ngam lo. Zei ruang cu khuasik caan ah cu rawl ul a har tuk. A ruang ti din lamang kha hau tikah cu ti he din pa a hau tikah khan ni hnih ni thum cung rawl vun ul ah khan cun a fawi ti lomi si. A kik cang cu ti. Tilum vun din ah le ni sau hna rawl vun ul ahcun tilum kha cu a chunglei ah khan rian kha a ṭuan kho ve ti lo kha bantuk si te. Atu ahcun ka duhmi ahcun atu lio caan ah hin a lumnak le ummi paohpaoh nih khan rawl rak ul u law. Cun nanmah lei a vun ki caan paoh kha kanmah lei nih rawl kan ul ve lai i tete kha miphun hi dirkam hna usih ti zong hi saduhthahnak ka ngei. Zei ruangah ka duh a vun fah tuk caah khan zei ruangah ti ahcun nihin ah hin dongcat loin kan miphun caah thla ka cam lo hi sualnak ko Bawipa sinah ka tuah si cu timi hi fiang tein i hngal hna usih. Bawipa kan zangfah ko tiah mi vialte nih nawlnak hi amah nih a hngahmi si. Amah nih caan le plan ning a tinhmi cu um ko lai. Kanmah nih kan thei kho lo. Zeitik caan ah dah hi kan miphun hi an lungrual tein an ka au. Zeitik caan ah dah hi hna nih hin kan me kan hmai hi an kawl. An thlacamnak hi leh ding ah hin timcia tein ka um ko dakaw ti hi dakaw Pathian thinlung cu si cu. Hallelujah. Natein atu ah hin kan upa pakhat nih bia ka phung kan i chawn i zahan ka kam pa ka chim le ani lengmang i a ka ka chim ṭhan mi cu phung kha kan i chawn le kan miphun ca ka lung a fak tuk le thaw thaw bur hi cu ka ṭhawng ngai te na te thla ka cam kho lo e ka ti voi khat te cu suimilam pakhat chung ti kha thla ka cam e ti de kha a ka chim mi te kam pa ka chim le ani kha chuak tuk le ani lengmang le ma cu a ci ru cu a ti le nang ta zei can dah na cam ve i tuak ko nangma te miphun ca he zei can dah na cam ve ti cu ka hei challenge pa nak ah khan to ka hei timi ka si ko cu le zeidah langter ka duh ti ahcun miphun ca ah hin chawva lawng a si lo. Chawva na pek rualrual in thla na cam hrimhrim hau. Ka miphun hawi hna nihin ah kan kaltakmi hna nihin ah tampi zong hi chawva hi kan pek chinchin hau ko. Zei ruang ti ahcun atu lio te hin ai hliammi an um, thlop an hau, cun ei awk din awk ca an lungre thei. Kan ralkap pawl hi an pawṭam tukmi ka ruah hin ka ngaih hi a chia tuk tawn. An pawṭam, an khim hna lo, ral nih le an hrang, atu he chet te an nunnak le an pek cuahmah tikah hin thinlung bak a kuai tuk lio caan si. Cucaah cu hi caan hi din awk na ṭha lo. Fak pin Bawipa hmai hi kun hna u si, kawl hna u si. Bawipa hi ai hngilh lo, ai ṭhangmi si, a kan zoh ko. Zeitik ah dah kan mi hna nih hin an atu hin ka nu le hna kanmah nih hi cu mi rawl zatte hi zatte kan si cu kan tlawm ning i khuaruahhar kan si cu ti. Cucaah cu mi tampi nih zumtlak tein Bawipa hmai kawl in Bawipa kan dihlak in lungrual tein Bawipa hmai kan kawl tikah kan ram cu a damter te ding si cu. Hallelujah. Nineveh khua hna kha an zapi tein an nih cu an saṭil tiang te rawl an ul hi kan nih cu hi tluk ral nih an kan tuk an kan do na tin mu kan saṭil rawl ul cu chim tiang tiang cu chim tuah hlah chungkhar tling hman kan ul lo hi pikpak te keimah chungkhar ah ka si ahcun kan innchungkhar keimah pakhat hi te bantuk pawl a dang khat te bantuk hin chungkhar tling zong rawl ul nemmam cu saṭil tiang rawl ul nemmam cu kan kanmah nupa hmanh in kan ul kho rih lo cu. Cucaah cu kan miphun damnak ding ca hin kan du taktak ko si si ahcun kan miphun luatnak ding taktak ca hin cu a biapi mi cu thlacam hi si ko. Bawipa hmai kawl hi si ko ee. Bawipa khuaruahhar a sinah Bawipa a ṭhawnnak hi langh a duh ko na tiin kanmah nih kan i Bawipa kan auhmi kha a tlawm tuk, aw a theihmi kha a tlawm tuk caah si ko ti kha vun chim ka duh. Cun zumlotu hna ca zong hi thla kan cam awk si. Atu zumlotu zumtu an si ding hi nangmah na thlacamnak thawngin minung pakhat hi ai thleng kho tuk aw. Atu hi zumlotu lakah thlacam a herh zia hi khuaruahhar si. Atu missionary vialte an ca thlacam a herh zia. Cun atu hin vawlei cung cuan tikah hin Khrihfa hi kan tlawm tuk hringhran rih cu. Khrihfa a si rih lomi tam tuk an um rih cu. Zeidong dah Jesuh Khrih hi a rat rih lo? Zeiruang dah Jesuh Khrih hi Olive tlang a rat rih lo ti ahcun voi hnih hi a rat rih lo ti ahcun a zum lomi tam tuk an um rih. Zumtu tampi ser rian kha kan ngei rih. Cucu a kan hngahmi cu si ko. Kham a co lomi tampi an um caah cu vialte hna nih kham an co ve khawh nakhnga ding ca hin a kan hngah caah a si cu. Zeiruangah thisen in cawkmi an tampi pei a voikhat a har tuk in a siangpahrang ṭhutdan vialte chiata pei vawlei ah minung bantuk a rit cang i minung mui in a lang i kan sinah harnak le temhinnak vialte voikhat ah kan ca za lak i kan tuahpiak cang hna e timi zumh kha vawlei mi vialte nih an zum khawh ding kha Bawipa duhnak a si. Hallelujah. Cucaah cucu vialte an zum khawh rih hlan hi cu Pathian nih hin a plan ning hi a tlinter rih lai lo. Cucaah cun fak pin zum lotu hna ca zong hin thla kan cam a hau. Zumnak in thla. thlacam in Bawipa kan kawl ahcun atu ahhin kan miphun huap hmanh in zoh usih law atu kan miphun lak ahhin Zakhan ram te pawl khi Khrihfa khi nakin bodah ti Kalay khi hna ma cun atu kanmah Kalaymyo nei hna khi atu sayamah Ruth nih an ṭuan na na chau na myong pawl an hman ah khin bodah lawng te an si ti si cu o ka pi umnak hi salai la ka pi nih thei la cu Kalaymyo nei hman khi mission ṭuan ding a tam tuk rih. Kawlram ummi ca atu caan hi din sawsawh awk nan ṭha lo. Jesuh Khrih nih an dawt hna. Kham na co cang maw? Nang na thih tikah khoidah na kal lai? Thi hnu i khamnak a ngeitu pa hi ka ngeimi le ka biakmi a si dakaw ti i message theihter hna kha atu lio caan Kawlram ummi hna nan ca le bang ah hin cun thawngṭha chimnak ah hin caan ṭha taktak a si. Zumlotu kawlnak ca caan ṭha tuk a si hi. Cucaah cu daithlang sual hlah u sih. Fakpi in Pathian biatak a thei cangmi hna mino tampi zong hi an lung a thawh i Pathian rian an ṭuan duh nakhnga ding ca nu le pa kan ṭuanvo u si. Forh hna u si an thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan i Bawipa biatak an pemmi kha an hawinu an hawipa hi an chim ṭhan hna hau hi. Hika zong ah hin kei zong ka fale ka forh tawn hna. Na umnak na pawng na kam ca hin thawngṭha si law ti hi ka fale hi ka forh tawn hna. Kaa khat te Bawipa nih an dawt ti na chimmi hna khi an nun tampi hi rian ṭuan lai hi ti hi ka cawnpiak tawn hna. Cucaah cun ka miphun hawi hna Samuel nih kan nanmah ca i thlacam ka ngol hi cu Pathian cungah sualnak ka tuah si hi a timi amah Samuel lawng ca lawng a ruat hlah u sih. Nangmah le keimah zumtu dihlak kham a co ciami dihlak kan rian si. Kham a co ciami dihlak nih thlacam kan fom lo i kan tha a thut i nihin ah thlacam lo kan um ahcun kan comi kha na theih ko kha. Satan cu ai man tuk, ai man tuk. Na fanu tukforh dingah ai manh tuk, na fapa sual tuahter dingah ai manh tukmi a si. Na u na nau sual tuahter dingah ai manh tukmi a si. Cucu ai manh tukmi chungin a kan bawm khotu, a kan chuah khotu Pa Pathian sinah hin thla kan cam peng awk a si. Thlacam lo i um hi in a it ngam ding le a ṭhu ngam ding le a dir ngam ding kan si hrimhrim lo. Kan miphun nih hi thla ka cam lo mi hi sualnak ka tuah bak a si timi hi kan fian khawh nakhnga ding ca tuzing kan chimmi thawngṭha an dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.